Nung asuk da ni hamjang mano bujiliya. Angle no asuk ke hamjagui tongmani. Nung bai mangno kok sawi tongmani. Nono asuk ke care khalaimani. Ambos nung tini ano bwkha sobai kalang thango na. Nono tui imang wajak tongmani. Tini nung imang no ano sobai kalangui thangka na. Nini khorang khana ke bwkha phati thana nayo. Ang asuk ke nono hamjang mani. Phiyaba nung ani bwkha no bujilangniya. Ani khani kong no ba sabo no sawi bujiri mansi nai. Asuke nung ano bwkha sobai kalangui thangka. Jora jora o sochai tokhainani nayo. Nini kok thai rok kana ke nini kok rok kana ke nung agi ano je samarok. Akok no muito mangkhe tini kha nangui no bwkha yogui phaio. Tai tamo khlainai nung se ano asuk muito kwrui kha. Mokol ni mutrui yori phaio nono muito mangkhe. Mokol ni mutrui ni dam ano subare nai. Phiyaba mokol ni mutrui haino kalai phaya. Abo nungbo ani mokol mutrui kalai mani nungbo saksa saimanani. Nung tamo sitra tamo naithok. Angle nono hamjaka bwlai. Nungna ano tangui kisani bagui hamjagui tini ano berakapura na nangha. Tini hamjangma dari o himse swijagui thangchio. Phiyaba o hamjangma mukthang khlaimaliya. Tini nung bujiyani bagui sini hamjangma rok mungsaya mungsa khlaimaliya chwng tini. Aw obono o swngchani raida tai tamo khlaisinai. Nono tini hamjagui bo phiya nung ani kha no bujiya. Bwkha tongui bo tini bwkha bachaya nung bai kok sanani. Tini bukhuk tongui bo o bukhuk nung bai kok sanani phaya tamokhe nung ano jora riyani bagui o bukhukni tini kok thairok pepalai phaya. Nung tu onek no happy o tongo heda. Nung tu ano kare onek no haisi khuisi ka tongui mano. Aw nungba ano hamjagyaba nungba tongui manai ta. Phiyaba angle nono hamjagoba. Angle siyaba tini nini hamjangmo nini kok kwtui khanamo kwlwgui thango. Aw nono ang belai no hambai maro tamoni hinkhe nung ani hamjangma no tini bwkha sobai kalangui thangka ano. Aw ang nini yangtui nung ano je yakrai kalangmatui ang onek no swrwngmung mangkha. Tamoni hindi bwskango ang onyo ani laipana phaipano ang jemotui klaisaka hamjangnani ang tai mangala kha. Nung to kaijagui thangka alka chalanawui nung to thangka bwsa bwtui se mangkha. Nono ang lama rogo nukhangkhe nung bai mwnai hini kok rok sana ni somse lachio tai tamo khlaisinai. Ang nini bagui koyo nung nini bwsai bwsa bai nini bwsa bwtui bai kaham kwrwng kheno tonglaiji tamo hinkhe nukhogo jotono walai suglai wnglaio. Haibano amoni ignore khaiui norok kaham kwrwng no tonglaiji. Ang kha khlaio norok bwskango kaham kwrwng kheno tongui chawi thanglai hinui.